Matindog na po ang gabos. Hearts so filled with sadness, sing to call on you. Turn our tears to gladness, soothe our misery. Patron of the hopeless heart, work on me your wondrous art, change to joy my every if it be His holy like Him I long to be, evermore His friend, now and eternally. Love sports us no end. Patron of the hopeless heart, work on me your wondrous art, change to joy my every if it be His holy In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you to our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through Him, to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Tadeus before your altar in heaven above. This we ask of you, who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Tadeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help, where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulation, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who give you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be His will, help me to obtain from His kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love.
Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. O glorious Apostle Saint Jude Tadeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded to you. God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyon, asinibapang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas miyan sa mong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo. Digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Di imi nasabutan asin nautuban sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salang libo. Asin ngunyan, namamatean minan padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ng labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan, kundi ka mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kami magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imuli na lang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka na Ma, asin ka na, asin ka ni Espiritu Santo. Amen. Matuko po ang gabos. Isabay niya to sa misang iniya mga minasunod na intensyon. Mga misa pasasalamat sa kahagadan ni Mr. and Mrs. Marlon Obis and family, Miguel family, Bibar family, for passing the NCLEX exam of Ibet Manigbas sa kahagadan kan Manigbas family. Misa pasasalamat sa kahagadan ni Dr. Jean A. Mirandilla, for all the blessings sa kahagadan ni Maria Ana Bolaños and family, asin sa mga espesyal na intensyon, for safe delivery of Melissa Loriaga Obal sa kahagadan ni Melissa and Sam Obal, for board examination sa kahagadan ni Micaela Luz A. Libardo, for passing the board exam sa kahagadan ni Bueno Judy, special na intensyon sa kahagadan ni Marco Eros, in honor of Saint Jude Tadeo sa kahagadan ni Agnes Almonte, special na intensyon sa kahagadan ni Miguel family, for guidance during the examination of Joanne Hazel Nunez sa kahagadan ni Annabel and Shield Vincent. Asin para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, sa kalag ni Dionisio Delia Sabas, sa kahagadan ni Melissa and Sam Obal, sa kalag ni Carmen Teresa, sa kahagadan kan Saragosa and Siga family, sa kalag ni Salvador asin ni Evelyn, sa kahagadan ni Hanilin and family, para sa kalag ni Nena, sa kahagadan kang San Jose family, para sa kalag ni Nelly, sa kahagadan kang Mr. and Mrs. Marlon Obis and family,
sa kalag ni Reynaldo, asin para sa kalag ni Evelyn, sa kahagadan kang Miguel family, para sa kalag ni Leonardo, sa kahagadan kang Enajes family, para sa kalag ni Maria Pe, sa kahagadan kang Canyon family, para sa gabos na kalag sa purgatorio, sa kahagadan kang Bibar family, asin para sa kalag ni Adelena, asin Domingo, sa kahagadan kang Doki family, para sa kalag ni Julieta, Emiliano, sa kalag ni Cielo, asin ni Feliciano, asin sa gabos na kalag, sa kahagadan ni Eden Nunez, para sa second death anniversary of Iya, sa kahagadan kang Community of Benedictine Sisters of Legazpi, para sa kalag ni Bienvenido, sa kalag ni Benjamin asin ni Milagros, sa kahagadan kan RJG Manzanades. Matindog na po ang gabos. Sinaki singkan Espiritu Santo, ang Amen. grasya sing katoninungan ni Kristo kaguragnantan, pagkamot kan Dios, asin pagisumaro ang Espiritu Santo mapas sa indogabos. Asin sa imong espiritu. Tugang ako ang sa mga kasalan, tangani magkano kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamahal. Asin Sa indo mga tugang, tanagkasala ko nin makuri, sa isip, sa taramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. sala ko, makuring sala. ko. Kaya nangangadi ako, Santa Maria, danay nabirin, sa gabos ng Ilesen Santos. Sin sa indo mga tugang, na ako'y pamibis, kaguranan tan Diyos, mayrak man lagod sa tuwan, Diyos na makakaman, asin pagkapatawadan sa itong makasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagoran. Amen. Mamibigitan. Diyos, na uli sa mga palada na apostoles, nagtubod ka na kami magbidbid, nagtugot ka na kami magbidbid kan sa imong ngaran,
Ulikan mga pamibini sa Nudas Tadeo, kaugaying warasan mo sa simbahan, danay na pagtalubo, bilang din mga nagtutubod sa imo, siya na kaibamong nabubuhay at sinagahade, kasarok ang Espiritu Santo Dios, sa gabos ng kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Enot na babasahon, ginuno sa libro ni Propeta Amos. Si Amazias, padi sa Bethel, magpatugon kay Jeroboam, hade nin Israel na ansabi. Si Amos nagpasaluib tumang sa imo digdi sa Israel. An banwaan day makakatios kan sa iyang mga tataramon. Huli ta iyo ini ansabi ni Amos. Si Jeroboam magagadan sa espada, asin an Israel, dadarahon na bihag hali sa iyang daga. Si Amazias man nagsabi ki Amos, parahula hali digdi, dumulag ka sa daga ni Huda, duman mo kakanaan sa imong tinapay, asin duman ka maghula. Dai ka na maghula digdi sa Bethel, huli ta sanktuaryo ini kan hade, asin simbahan kan kahadean. Si Amos nagsimbag ki Amazias, bako akong propeta, bako man na aki nin propeta. Para ataman ako nin mga hayop, asin para pudo nin sikomoro. Kinua ako nin kagurangnan hale sa pag-ataman kan mga hayop sa kasinabihan. Lakaw, maghula ka sa sakuyang banwaan na Israel. Ngunyan, dangugang nindo ang tataramo nin kagurangnan. Nagsasabi ka, dai ka maghula nin tumang sa Israel, asin dai ka magtaram nin tumang sa harong ni Isaac. Huli ka ini, minasabi ang kagurangnan. An sa imong agom, magpapasambay diyan sa banwaan. An sa imong mga aki, lalaki asin babae, magkakagaradan sa espada. Asin an sa imong daga, susukolon asin pagbabarangaon. Ika magagadan sa maating daga, asin an Israel dadarahon na bihag sa harayong lugar. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An paghukom ning kagurangnan tunay na an gabos matanos. Ang paghukom nin kagurangnan tunay, nan gabos matanos. Banal ang tuguning kagurangnan, nakakabago kan kalag. Ang kabotanin kagurangnan masasarigan, nagtataong kadunongan sa mangmang. Ang paghukom nin kagurangnan tunay, nan gabos matanos. Ang tugunin kagurangnan matanos, nagpapaugma nin puso. Ang kabotanin kagurangnan malinaw, nagtataong liwanag sa mga mata. Ang paghukom nin kagurangnan tunay, nan gabos matanos. Ang pagkatakot sa kagurangnan malinig, asin magdadanay sagkod paman. Ang mga hatol nin kagurangnan nasa katotoohan, na ang gabos matanos. Ang paghukom nin kagurangnan tunay, na ang gabos matanos. Urog na makawiwili iyan gabos kesa bulawan. Urog pa sa sarong tambak na bulawan. Urog na mahamis kesa sa dugos, o sa tangguli na hali sa putyukan. Ang paghukom nin kagurangnan tunay, nan gabos matanos. Ang pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. Sa
kagurangnan, mapasaindo, asin sa imong espiritu. pagrukyaw, kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus naglunad sa sarong sakayan, nagsakay pasiring sa ibong kanpampang, sin pakaabot sa diri niyang banwaan. Duman dinara sa iya, ang sarong paralitiko na nakaigda sa katre. Pagkailing kan sa indang pagtubod, si Jesus nagsabi sa paralitiko, magsari ka aki, pinapatawad na sa imong mga kasalan. Uli kay ni, nikaper ang mga skriba, nagsabi sa indaman sana, ang tawong ini naglalanghad sa Diyos. Aram ni Jesus kung ano ang sa indang isinasabuot, kaya nagsabi, tadaw tamaraot ang iniisip nindo. Arihan urog na madali ang magsabi, pinapatawadan sa imong kasalan, o ang magsabi, bumangon ka, asin lumakad. Tanganing, maaraman nindo na naakin ng tao may kapangyarihan sa pagpatawad kan mga kasalan, digdi sa daga. Nagsabi sa paralitiko, tumindog ka, darahan sa imong katre, asin pumuli ka na sa imong harong. Ang lalaki tuminindog, asin puminuli sa harong. Pagkailing kainin mga tao, nagalas, sinag-omaw sa Diyos, na nagtaon din siring nakapangyarihan sa mga tao. Maray na bareta, kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Maray na apon sa Indo. Kasudma, ang Ebanghelyo, iyo ang pagpalawas ni Jesus kan mga demonyo sa duwang na saniban. Alagad ang lugar na ito, bako nang sakop kang Israel, mga hintil ang naka-star, asin ulita itong mga demonyo na pinaluwas, nagralaog duman sa mga urig, pinahali si Jesus. Imbis na pasalamatan ta, nagkaigwa silang katuninungan, ninulita, nasayang sinda sa pampabakal. So income saan na itong mga urig na ipapabakal, kaya lang nalunod na. Ngunya, nailingtan saro naman na pabulong ni Jesus sa sarong paralitiko. Ninulita, ang kagurangnan, buot na ipamidbidan sa diri, bilang akin ng Diyos, kaya lang ang apod niya sa diri niya, akin ng tao. Inigaroso, saro sa mga rason ko na magtubod sa mga Israelita. Kung aki ka kan Diyos, natata gusto mong apodo na kinin tao, son of man. No? Pero, kadakol sa mga Israelita na aware, no? Aram nindaan, kaulugan kan aki nin tao. Saro ining titulo na halangkaw o nagsasabi na hali sa Diyos. If not equivalent to the Messias na hinahalat ninda. Kaya itong pagsabi niyang pinapatawad niyang kasalan, nagtatao man sa tuon ni Lydia na during the time, ang kasalan equated to helang. No? Kaya ka naghihelang, tamakasalan ka. Ito naman na naposes kang demonyo, sasabi man na pwede manahelang, poses ka kang evil spirit, no? Sagod ganyan, igapan ng mga tao na araw ng pagtubod. Paano ka mabulong kang doktor kung may nagsanib sa imo? So, dakol na mga kahilangan kayto na binulong ni Jesus. Tangani sa nang mamidbidan siya, o magtubod sinda na siya sinugo kan ama, o kaya na siya may kapangyarihan sa mga tao. Kapangyarihan na bulungon sinda, kapangyarihan na patawadon sa inang kasalan. Kaya, siguro during that time, ang pagpatawad ng kasalan,
ginigibo kang propeta. But they did not consider themselves as kapantay kang Diyos o kaya aki kang Diyos. Not like Jesus, no? Nagsasabing siya aki kang Diyos. Ngunyan, ano pong ba't sabihin kay Nina, pag ipapatawad kagurangnan, itong may helang. Saro sa mga mensahe, yun na ang tao, nakumpeso nindo ang kabtang, body and soul, kalag asin hawak, kay po na maging saro ini. Sometimes, pag bigsabi ta na nagsimba ngaya ako, pag una, so nangangaipos na, nagbabasog sa nakang simba, so kalag, how about the body? Narata nag-intention kita na mabulong ngaya, so naghihelang. Ito pa nga ning nagadana, pwede pang ipangadji. Tanganing magkapalad na makaibahan sa bubuhayon liwat. That would be the reason, no, for praying for the dead. So, kung ang tao, kung pwesto kang kalagasin hawak, paano kita aataman kang takalagta? Do we separate the kalag from the hawak? Na sa tunay na buhay, kung kita nakikipag-converse o kaya kikiharap sa kapatao, ang nahihiling so lawas o hawak. Pero itong mga pigaapod na inner self, no? So dahil nahihiling na pwede man apo doon puso, pwede apo doon na loob, buot, saan pwede o baka sabay ining nakikita, tanang pag nagtaram ka, bago man yan parte kang katawan, no? O hawak. It speaks something na nasa puso mo. Kaya baga minsan, ang tao ngaya, nahiling ang tunay na pagkatao, kung igwang loob, kung may inner self, kung saan, iyon ang sikreto kang buhay niya, asin, iyon ni ang parte kang sa diri niya, kung saan siya nagpapangadyi sa Diyos. Sa iba ka ni Kristo, when you pray, go to your own room. Do not let other people know that you are praying. Nang ba't sabihin, so, kwarto mo, iyo man ang privacy mo. Siring na ang kaluluwa mo, yaon man sa loob o kaya yung namamatean ta na other than our emotions. Kaya, siguro, buot ni Jesus na sa iyong pagkatao, ang mga kasalan, iyo po ang mahali, tanganing tunay siyang mag-star sa tuyang puso. Kaya, giraray, data pag hiwalayon ang kalag asin ang hawak. Because dakolon ang nagigibo kaan, no? So nagpapabakal kang lawas niya. Di ko naman niya binibigay, Father, ang puso ko, ang kaluluwa. Binibigay ko lang yung katawan ko. Is it not that the body, di yun man ang istaran, kang kalag, kang kaluluwa. Buot mo na itong kalag na istaran ni Jesus, maati, madumi,
Dahil it is united to the body. Na iyo ang nahihiling na partikan sa tong sadiri. So, kung ining duwa, visible and invisible parts of our body, na pareho tang tinatao sa Dios, nagbubukas kita kang puso ta sa magpangadyi, sa pag-ako kang mga sakramento, dahil man pwede tayo nang ihiwalay sa tong mga ngoso, atong mga ears, ninulita, dyan mga naglalaog so mga bagay-bagay na pwede makaraot sa to. Kung you're very fan of watching porno sites, gusto mong makinig sa mga kaotikan, so anong nilalaog mo sa lawas mo? Ito bagang mga kabos na nadadangog, nahihiling, in terms of images, in terms of sentences, yun po bagay nagpo-form sa to. Yun ang experience yata na natitipon ta, ninulita, namin winta si Jesus, itong mga nadangog ta, itong mga nahiling ta, gusto ta itong i-purify. Tanganing ang matira, matada, sumanangod sa Diyos. Tano pa ta, pinaparagos mo ang Diyos kung data man pigi-filter. So, nakikita mo o naririnig mo, o natatouch mo, ano po man ang mga paagikang senses. So, magayon na ilingon na there is an inner part of ourselves na digdi po nagtataram si Jesus. Digdi man siya buot na mag-star. Kaya, itong sabi ni San Pablo sa surat sa mga Romano, letter to the Romans, sabi ni St. Paul, don't you know that you are the temple of the Spirit? Nangbot sabihin, kung yaw ng Diyos sa tuya, halimbawa nagakuha komunyon, istaran ka kan Diyos. You are a temple. So anong klaseng pagkatao ang templo na yan? Tanganing pag nakikisalamu ka sa kapwa mo, ang maririnig, mga tataramon na manangod sa Diyos. Mga malinig na tataramon, mga nakaka-inspira na tataramon. Baka ito nagparanggot, nag-iiwal, nag-uutik, na mga hali sa demonyo. So, giraray, we are being challenged. Anong klaseng bagay ang pinapadagutan sa tuyang sa diri na hindi lamang para sa katawan but para sa kaluluwa. Kaya yun di baga ang iingatan ta that we preserve our self, our soul na pinipili ta. So dinadagog ta, mga friends ta, o kung sisay pa man. Ang mga magurang dahil naman mapapalitan, pero ang mga kaibigan, pwede. So if your friends lead you to sin, to something bad, natural, dapat ang iwanan yun. Unless na that you are so courageous na gusto mong mabago ito. Saro sa mga paagi, pagpangadyi. Giraray, when we pray, you are talking to the one inside your heart. Ang templo kan sa imong pagkatao. Sinyaon yan ang mahal na Diyos. Kaya mga tugang sa pagpaumay na ni Kristo sa sarong paralitiko, ano ang mga bagay sa buhay ta
that makes us paralyzed. Sometimes baga, di ka nakakalakaw, di ka nang tiwala sa tao, di ka nang tiwala sa diri mo. Ano ining nagkikripple sa imo, nagpa-paralyze? Tanganing magdulok kita sa mahal na Diyos, asin bulungon kita. Paralyzed na ako, dai pa. Arin ang binabahog ko, inaataman sa kung sa diri, sukalag, kung sa si Jesus nag-i-star, o sulawas na. Sa pwede man ngayang sabunon, linigan, everyday, so I can give it again to another person. Naramdaman ko sa pelikula ni Sharon Cuneta, ka-dialogue niya sa sarong bida, there were 3 girls, bituing walang ningning, no? Susaro, nagsasabi, dahil garo ang hanap buhay, mababang lipad, no? Kaya sabing, yung isa, garo ka ngaya karinderya, bukas nga sa lahat ng kakain. So, lahat ng nanliligaw, masama man o bako, wina-welcome kat sarong karakter na ito. So, if we do that, both the bad and the good, pinapalawag ta sa kaluluwa ta. Pero bilang mga akinin Diyos, si Kristo man sa nang pinapapasok, di ba? Tayo amang kitang part of ourselves, which is something private. Kaya nga sinasabi ni Jesus, magpangati ka mo sa ama nindong day nahihiling. Ninulit ang relasyon nindo sa iya, something personal. You don't share it with anyone. Kaya paano tayo nataman ang lugar na gustong istaran ni Jesus? Does we open it publicly? Na dahil ka nang tinatago na importante sa buhay mo? O you should look at the things na nakakaparumi sa imo, dinadara ka sa kasalan. Kaya po, bugtakan taman ki, boundaries ang sadirita. Dahil makita pwedeng kahit sino, istimarunta, nagarubaga kita sa rong public figure. No? Mga tugang lugod, sa tugpadagos na pag-debosyon ki San Judas Tadeo, mailing ta ang sa tong worth, value, na minahal kita kang Diyos, tinawid Jesus ang sa diri niya, to lambang saro, sa lambang saro. Tanganing lambang saro, mahiling niya ang importansya, ang sayang value, ang worth to Jesus. Kaya nga ni, binubulong, so may helang, pinapaluwas ang demonyo sa pinapasukan nito, takaning sa privacy ta, sa sadiritang pagkatawo where Jesus wants to enter, magipo itong always sacred, always reserved to God, bako po sa mga karamputan o marumpot na mga paagi o mga pasabong kang demonyo. Kadunta ang tabang, langit noon na tabang, kat sa tuyang patron, Judas Tadeo, asinman, Santa Maria, inaaning kaligtasan. Ang araw kasi manila
Nagpamibi ka mga tugang, taganining sa ko sa indong atang, maako man lugod, kan Diyos amang makakaman. Ako man lugod kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to, sin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangdan sa pagragundom niya mo, kan kamurawayan sa imong apostol, sa Judas Tadeo, ako an sa mong dolot, sin darahon kami, sa maninigong pag-ako kan mga banal na misteryo, huligi Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigaw asin dapat, matano sa nakakaligtas. Danay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na ma, Diyos na makakamanaday kasagkoran, uliki Kristo sa mong kagurangnan, ta pinatugmad mo sa mga apostoles sa imong simbahan, tanganing ini maging tunay na tanda kan sa imong kabanalan sa daga, asin magtaunin mga langit noon na katukduan sa gabos na tawo, kaya ngunyan asin sagod pa man kay bakan bilog na hukbo ni mga angheles, danay sa imo, an isip kami nagsasanong, nagkukurahaw na nagsasabi. Kagurang nani, kadagadan banal, borabo din kabos na kabanalan. Kaya ni mga atang namimibig kami, pabanalakan ang buon sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Jesucristo. Siya na sa rugaring nabuot, pinagpasaluiban sa pasyon, nagkuhanin tinapay, sa magpasalamat, binaakini, itinaos sa mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, sin magkakan kay ni, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa ido. Sirigmaan pa kapamanggi sa pagkuhaya man kang kalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, sin mag-inom kay ni, taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago ang sindani natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pag-ibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kan pagkagatan mo kagurangan, liwat ipinapahayag sa konay kamagdato. Kaya kami nagruramdaman sa iyong pagkagadan, sin magkabuhay liwat, dudolot sa iyong magagurangnan, kaya ding tinapay ng buhay, singkalis, singkaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mong makatubang, sin maglingkod sa imo, sin nakikimahera kami na nag-aarang. Na kami nagpapakinabang ang hawak kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Kiramdama kagurangnan sa imong simbahan, nakalakop sa bilog ng kinaban,
Tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Santo Papa, si Leon, sa mong Obispo, si Joel, asin ng gabos na klero, si Ringman, Gerondomas, sa imong pagkaherak, an sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, turog na itong pinapamibi sa misang ini, asin ang gabos na gadan, dangan ako asin na sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay Raki kami gabos, namimibig kami, tanganing kaiban, Santa Maria Birhen, na inakan Diyos, San Jose, sayang esposo, San Judas Tadeo, sa mga banal na apostoles, mga martires kanchina, singabos na santos, na kay tupa, nakapagayagaya sa imo, magani kong maging kairas kan buhay, na daing kasagkoran, mag-omaw, asin pamuraway sa imo, siringman, huli sa aking mong si Yesu Cristo. Huli sa iya, sin kay Banya, sin sa iya. Sa imo, Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan. Sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Nadugduan ka ng mga nakakaligtas na tugon. Pinatuod kan Diyos no, nakaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, linsiring sa langit. Ang samong kakanon sa daw, itaw mo sa muyangunyan, asin patawadan mo kami sa mong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nakakasala sa muya. Sinare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo, ang katuninungan, tanganing kaming natabangan, gan sa iyong pagkaherak, maging dani na talingkas sa kasalan, sinmandigtas sa gabos na kaporisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglao, masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Yesu Cristo. Hulita sa imuan kahadean na sinang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Si Kristo kagurangnan, kada nagsasabi sa mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan, tinatao ko sa Indo. Hare pagilinga sa mga makasalan, kundi ang pagtubod, kan sa imong simbahan. Sin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabotan, ika na nabubuhay nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Tuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Patinawan ka mo, kan tanda ning katuninongan, peace be with you. Uya sa Kristo na nagbubulong kagapos ang kailangan. Siyang kodero kan Diyos agpaparang kasalan kinaban, palada mga inaapod sa pagpakinabang kang kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagan magtaram kasana, asinan sakuyang kalag mauma. Hawak ni Kristo. Amen.
Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Maluhod po ang gabos. Prayer to Saint Jude for healing. Dear Saint Jude, you love God so much when you live upon the earth. You are known even then as a great miracle worker. So great did His power live in you. Now that you are in heaven, you share in God's glory and in His power in a more perfect way. Look on me in kindness as I come to you in my need. I pray for healing for myself
and for those whom I love. We need healing not only in body, but especially in spirit. We need a spirit of love and forgiveness, a spirit of repentance, a spirit of openness to God's grace. The whole world needs healing from its many wounds of hatred and despair. Pray for us, Saint Jude, and receive the petitions I bring to you today. May God be glorified by your life of holiness, by your surrender to the power of His love. Amen. Sara ng cellphone. Let us mamibig kita. Diyos na Ama, sa imong Espiritu na mihibig kami, lugod ang sakramento na sa mong inako, ngunyan, daron kami sa imong irokan. Kung sa imong apostol, sa Nudas Tadeo, nagmumuraway, iniinagad mi uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang announcement. Magkakaigwa po din second collection para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya itong kolekta sa mga misa kan nakaaging Webes, nag-abot po sa 22,137 pesos and 50 centavos. Ang ambag niya to sa siring na oras ng misa, nag-abot po sa 3,646 pesos and 75 centavos. Ang second collection po, nag-abot sa 6,193 pesos and 30 centavos. Ang nakolekta niya to para sa bulan ng Hunyo, hali sa tada canisters, igwang total na 4,315 pesos. So mga nagbalikan sa indang canisters, pwede na po nakuhaon sa opisina ng canister, tanganing magpo naman na maghulog sa mga ini para sa bulan ng Hulyo. Salamat po sa danay na pagtabang sa mga nangangaipo. Siring man sa masunod na simana, Hulyo 6, sagkod 8, aldaw nin Lunes, sagkod Miyerkules, magkakaigwa po nin Triduo Masses for the Dead, o responso sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga pangaranin kalag na buot niya tong girumdumon. Maawot mo nang po na pasalamatan ang mga nag-donate ka na kaaging simana, mga anonymous. Duwang anonymous sa 500 pesos, Beth Andrea 2,000, Mandoninio Family 900, Rica Bailon 500. Diyos mabalos po. Magtinugda kita sa oring bendisyon. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Ikan mga pamibi, intersesyon sa Nudas Tadeo, Asin Maria, inaning kadigtasan. Kamo asin tungal sa buhay bendisyonan. Sa ngarang ka Ama, asin Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Dinuluto na ang Banal na Eucharistia, lakaw kita sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good afternoon. Good afternoon, Father.